Kryeministri Hristijan Mickoski vurin pikpyetje ekzistencën e LSDM si parti. Sipas tij, përgjigjja do të bëhet e ditur pas zgjedhjeve lokale. Mickoski këtë e theksoi pas akuzave nga kryetari i LSDM-s Venko Filipçe nga Athina, i cili e akuzoi për autokraci dhe mungesë vullneti për ta çuar vendin drejt Bashkimit Evropian. We have a right authoritarian government currently in our country, which is not willing to push the country forward. Në lidhje me këtë u përgjigj Mickoski se Filipçe ka qasje tradhtare dhe nuk është konstruktiv sa i përket procesit e integrimeve europiane. Ние сега градиме, се бориме, се обидуваме низ цел свет, тој со една изјава вика јас све прифаќам. Све што ќе ми ставите на маса, дајте да потпишам, само вратете ме на власт да бидам премиер. Тоа не е конструктивност, тоа е рушење на позициите и затоа имате едноцифрен рейтинг и мислам дека после локалните избори постои озбилна опасност дали таа политичка партија ќе продолжи да постои. Kryeministri nuk e pranon as akuzën se është lider autokratik. Такво нешто немам ниту слушнато, ниту пак почувствувано, ниту пак имам намера така да се однесувам, сепак јас сум редовен универзитетски професор, педагог и тоа не е дел niti од мојот начин на однесување, niti дел од мојот карактер. Nga LSDM më herët akuzuan se Mickoski po përpiqet të vendos diktaturë autoritare në Maqedoni dhe se fakti që kjo u zbulua në skenën ndërkombëtare nga Filipçe nuk është spionim, por patriotizëm.